Hello friends song prungam jatano lamchakwa ani tini katal blog tini hingkai ang nogno risungmani ang to risungya hani se sore hamya buijo to ritakmani nugoi angbo ritaknani musumani hingkai ani sabai ke thelanjakko sore hamya to tei ritaknani tangmaglak hingkai oloka buino rok mata gna hiya angbo samaya ko bobo hayangna hingkai buino no sungrunai ang to sore hamya asuk pariglak ang saichung sungui paiglak aini bagui buino sungrunai hingkai je mansak ang trai khainai taknani hingkai maya hingkai to tangmaya hingkai to soriro bare thangka hingkai to buino mata gnai tak hingkai joto borokno ritakmani mo numani ang bo onek tangni muchukha hingkai ri rok bo takya tukjak ang ji mama ongya sikango ritakmani aboni pore hingke ang aro ri rok sungjakya takjakya hingkai tabuk hingkai aro waisa tagui naigrana hiya tini ri sungnai tabuk mai mui sungya ko ang mai mui sungui chapaioi sungnai naitungdi ani blog no paiyasak first to last tabuk hingkai mai mui sungnai nogo paijak mai mui sungnani nade ani mui tini hingke phenok bo tikhainai nade ekdom phenok kora kora jang hingkai sikangni simi bok sajani sakung bakla yogo spring rwgui sakung bakla yogo ang hingkai abo hingke ang sikangni simi slangjak ready khaijak sikangni simi slangui ani bagui tare tare yok paikha tini furung furung bo bwchajak hingke ang tare tare hingkai ani sakung bakla mui mui karikha naide spring rwgui yokkha onek thokjak ang sakung bakla no hingkai tabuk hingke bwtui boksaka phenokni bagui naide berma moso slam paijak abono rwgui phenok no rawi last o tui tungkha hingkai phenok no rwnai naide ekdom phenok kora kora hingkai thogo omo hai ang 12 mas thainai phenok no kora kora sungui jakha hingke onek thokjago abono ang khlaknai ke rawi sungnai omo hai kora no hingkai obo hai ke kora wngka bwtui khai songkainai thogo thok rok bai songkha hingke ang asuk thokjakya hingkai bwtui khai songkaisi thokjago ang khlaknai ke rawi songkai thogo rugui jakhai bo thokjago ang omo hai 12 mas thainai phenok no rugui jakhai bo thokjago hingke omo hai ke bwtui khai jakhai bo thokjago phenok hingkai chini nokore ni abui de homani ang je blog rogo phunukmani ani baigenji hiya bok homani ano phenok kora kora boni kwbangma thai tongo bari o hingkai abono ang nukgui bokno bikha phenok ano bo paisa hodi hiya hingkai bok hogoi rwkha naide pai lakha hingkai 20 taka rok 30 taka rok ma rwkhamo emni se kora kora hingkai ba hingkai bok ma gana no rwphaika no rang ro rwni nangya naide slam pekhang bo bai ke slangka bukung rok bo rwjak ang wasagoi obo hai ke bwbak rwkha hingke ang thokjago bukung rwkhai bo ani bagui bukung bai tangbai khe rwkha ejang khe naide ani bwtui kutujak aluk bo kaisa rwkha ang o jaga o aluk no swkang mung rwkha hingkai phenok to kisa rwkha hingkai mung yade ba tui tungo kisa rwkha hingkai emni se kora kora hingkai ani bagui aluk swkang bwtui bai baksa mung rwgui lakha pore hingkai tabuk hingkai phenok no rwgui rwkha ani ejang hingke ang risumna naide buku khugui yakbai sikrubui lakha latha rok bai tugliya yakbai sukrubui rwkha akhakhai hingkai bo thukjago beshi gura khai sukha hingkai bo khaiyangjago ang naide ani phenok mungui karikha tabuk hingkai phurungni mai rok chapaioi naide ri sungmani naioi tongo ang hingkai ang to sunglia sore hamya hiya hingkai bo hingkai parani chini parani no ani bwprangjak kwlai o bono kisa sungui rwphai di hiya rang ma rwnai hajira hingkai bo sungui tongo tabuk ang hingkai achukgui naioi tongo bo ri sungmani ani ri nai hingkai kormo naidi tabuk hingke ang sari ringje mai mui sungna naikha diporo ri rok sungmani bagui ang aro blog rok khaijak liya tak hingkai sari ni bagui mai mui sungnai ang naide athuk pai tui phaijak dukan ni athuk moila mo hingkai tabuk khai tok bwkha songui tongo ang desi tok bwkha
Hingga taisingje nokna athuk phunukmani athukbo songnai hingke sikang tokha slamjak naidi tokha sikang songkha ani bagui sikangni simi tokha songui tongo nokno phunukliya ang hingke ani tok bwkha mungni si tongkha naidi desi 1 kg kao hingke tak hingke naidi milokbo gura gura khe railapaikha taisingje athuk phunukmani naidi athukbo sai paikha ang athukbai milok songnani hingke onek din wngkha athukbai milok chajakya aini bagui athukbai milok chanai naidi ang songui tongkha takkhai milok bo ekdom kwlui wngtongo norom khe 40 taka maro kaisa tabukto masingni bagui milok o dam aini bagui kom hapano se 40-50 taka marogo milok kaisa chanani khai hingke ang daily rupui mung chajago phung digi rogo tini hingke sari ko rupui rok chakha hingke bukrok gas baranai hiye athuk rugui thok rugui songui jasinai hiye gura gura khe rawui takhe athuk rugui songui tongo ang bono athuk kwthang hingke jebai phaba thogo muiku dogui rok chakhaibo thogo chini oro to athuk rok motamuti manthogo dam phabo painani manthoka hingke je jaga phaba hamu hingke jesu dam rugui chanui muchung chong phabo painani maya hingke chaya chini oro hingke dam phabo athuk kwthang rok painani manthogo aini bagui 30 taka 40 taka khe phabo painani mango chini oro athuk kwthang rok naidi ani milok songmani mungni si tongkha tabuk hingke chwng horo mai chanani bagui achuklaijak naidi amo khe sakum bakala ani obo khe milok tok bwkha takkhe horo mai chalai swnai chwng mui 3 por songkha tini daily chini nogo kom hophabo 2 por 3 por dai songo aini bagui gas rok bo 1 mas kaia sini gas paimani sia chini nogo hingke berma moso rok bo bisi habo tani hingke 2-3 por mui so songui jago hingke chwng porsa rok bai chanani sombab wngjakya chini nokni borok rok aini bagui 2-3 por songui jana nango phurungam joto friend songno naidi takto 12 ta bajiya khoba phurungam no hima hinjhenai tani hingke miyaji ri songmani ri songui rok paimani pore ang bwthai rok sai paijak hingke ani bwthai to bo bukung kaisa jar se takhum bwtui abo rabui simi se takjaknai ranani simi se lego hingke bukung hingke kaisa je hingke miya to ang bwthai rok joto sai paijak hingke aini bagui tini hingke phurungni simi taratari bwchagoi mai mui songui chagui takmani naidi 4-5 ta takmakha ang tini hingke sapung achuk takphabo bisi takmaglak hai ma tongo karon rabui taknani hingke onek lego hingke ang to ri rok takya bo dikjak hingke aini bagui yak rok bo domaliya aste aste khe je tagui ma tongo emnito sori ba hamya hingke tara phura khe bo takmaya olokhe aro sori hamya kwlai thangnai aini bagui aste aste khe tago ang hingke ani rinai no bo bahai wngjakha no comment khai sadi Tripura bwkha rinai songjak ang chini Tripura bwkha rinai khai hingke o jaga o bwthai sawui takha takhum bwtui rwgui hingke golpo bo rwjak abo hingke chini Tripura rok bo bahai golpo rogo hingke riyang rok ni golpo bo bahai ke no hingke alada khe golpo rok bo rwgui tangmago ang hingke bisi golpo gara hingke naithokya wngnai aini bagui golpo bo gira khai lakha hingke ani rinai no ang hingke to motamuti naithokjaka koi din rok nangno samaya rinai khe wngsa tago muchunani 1 mas ni upor rok de nangno emnito tara phura khe takmaya hingke ang aste aste khe matago hingke bwthai sawui taknani hingke bo onek somoi nangnai aini bagui suja taknani hingke to bisi din nanggalak hingke obo to ani bwthai rabui taknani hingke lego kaisa bwthai takpainani se ani 1 ghonta ro somoi nango aini bagui।